Аилатәара аҩбатәи ахәҭа рҽаладырхәит Аахыҵ Кавказтәи еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Шықәсык аԥхьа иаԥҵан аиҿкаарақәа ааба еидызкылаз ассоциациа «Аԥсадгьыл». Ассоциациа афинанс цхыраара аиҭоит икоммерциатәым аиҿкаара «Алашара» аиҳабы Муса Екзеков. С момента, как мы объединились в одну команду, мы договорились, что все вопросы решаем внутри этой ассоциации, принимаем решения, далее, значит, вписываем это в программу и вместе реализовываем. И так здорово, что вот мы объединились, так здорово, что мы вместе работаем. У нас не возникает противоречий, а только получаем огромное удовольствие от того, что мы вместе работаем в каждом населённом пункте. «Алашара» акәзар, 7 шықәса раԥхьа еиҿкаан, абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны имаҷым афинанс цхыраара зырҭаз апроектқәа. Шықәсык аԥхьа афилологиатә ҭҵаарадырра знапы алаку аҿар рхыԥхьаӡара маҷуп ҳәа иазыԥхьаӡаны, иҿыцны иаларгалеит даҽа проектк. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 2017 шықәса рыҩныҵҟа афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидатразы адиссертациа зыхьчаз аҳамҭа ранашьара хацыркын. Раԥхьатәи аҳамҭа лоуит Аԥснынтәи Асмаҭ Аҩӡыԥҳа. Сара сдиссертациа атема иахьӡуп «Алокалтә превербқәа аԥсуеи абаза бызшәақәа рҟны». Урысшәала иҩуп, аха ирацәаӡаны апример ҳәа изышьҭоу аԥсуа бызшәала, абаза бызшәала уа иалагалоуп. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Муса Ҳабал-иԥа, напхгара зызуа, ззиуа афонд «Алашара», насгьы аусзуҩцәа. Иара убасгьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп сара сусумҭа хәыҷы анапхгара зызуаз Виачеслав Андреи-иԥа Чрыгба, Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа зегьы. Аиҿкаарақәа зегьы ассоциациак аҿы рҽахьеидыркылаз иабзоураны абаза бызшәа аиқәырхаразы имҩаԥырго аусқәа ақәҿиарақәа аадырԥшуеит, аус рыдулоуп еиуеиԥшым апроектқәа, ақыҭақәа рҭагылазаашьа ҭырҵаауеит, ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы абызшәа аҩаӡара аилкааразы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Ассоциациа еиднакыло, ирԥыло ауадаҩрақәа зегьы еизаны ирылацәажәартә алшара рнаҭоит, рҳәеит аизараҿы еизаз асасцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.